Le cœur battant comme un tambour de guerre, je franchis le seuil de la grange, l'air chargé d'une odeur de foin sec et de secrets enfouis. Victor, l'ami de mon père, referme la porte derrière nous d'un geste lent, presque solennel, ses yeux sombres rivés aux miens comme s'il allait confesser un crime. « Axel, murmure-t-il d'une voix rauque, brisée par des années de silence, ce que je vais te dire changera tout. Ton père. Et moi. Nous avons partagé plus qu'une amitié. » Ces mots me frappent comme un coup de tonnerre dans l'orage d'été qui gronde au loin. Je recule d'un pas, trébuchant contre une botte de paille, le monde basculant dans un tourbillon de trahison et de désirs refoulés. Victor s'avance, sa main effleure mon épaule, et dans ce contact fugace, je sens l'écho d'un amour interdit qui a consumé 2 vies entières. La Provence s'étendait sous un ciel d'azur impitoyable, ces après-midi doux où l'air vibrait de chaleur comme une corde de harpe tendue à se rompre. J'avais 23 ans, Axel Moreau, fils unique d'un vigneron obstiné qui avait passé sa vie à arracher les sarments rebelles pour en faire du vin âpre et généreux, comme son caractère. Mon père, Henri, était un homme de la terre, buriné par le soleil, aux mains calleuses qui avaient modelé non seulement les vignes mais aussi les murs de notre maisonnette en pierre, perchée sur les collines de Saint-Rémy de Provence. Il parlait peu, riait encore moins, mais ses yeux, d'un bleu fané comme le déni musé, trahissaient une profondeur qu'il n'avouait jamais. Et puis il y avait Victor le Duc, son ombre fidèle, l'ami d'enfance qui avait grandi à ses côtés, partageant les moissons et les vendanges, les rires étouffés autour d'un verre de pastis et les silences lourds des nuits d'insomnie. Je les avais toujours vus ensemble, comme 2 vieux chênes enlacés par les racines invisibles du temps. Victor était plus jeune que mon père d'une dizaine d'années, quarantaine bien entamée, avec une crinière noire striée de gris qui cascadait sur ses épaules comme une vague rebelle. Il gérait une petite ferme voisine, élevait des moutons et réparait les tracteurs des alentours avec une dextérité qui frôlait l'art. Ses yeux, sombres comme le marc de raisin fermenté, pétillaient d'une malice contenue, et sa voix, grave et chantante, portait l'accent chantant du Luberon. Pour moi, il était l'oncle de substitution, celui qui m'emmenait pêcher dans la Durance quand mon père était trop ivre de travail, celui qui me racontait des histoires de loups-garous autour du feu de camp, les flammes dansant sur son visage taillé à la serpe. Mais ce jour-là, tout bascula. Mon père était mort 2 mois plus tôt, emporté par un infarctus fulgurant au milieu des vignes, son corps effondré comme un CEP trop chargé de grappes. La maison, autrefois bruissante de ses ronchonnements, n'était plus qu'un mausolée de souvenirs, ses bottes boueuses alignées dans l'entrée, sa pipe éteinte sur la cheminée, les lettres jaunies qu'il rangeait dans un tiroir et que je n'avais jamais osé ouvrir. J'errais comme un fantôme, incapable de vendre la propriété, de me défaire de ces murs qui portaient encore son odeur de terre et de tabac. Victor venait souvent, apportant du pain frais ou une bouteille de son meilleur rouge, et nous parlions de tout et de rien, évitant le vide béant qu'avait laissé Henri. Ce fut lors d'une de ces visites, sous un soleil qui cognait comme un marteau sur l'enclume, que Victor m'invita à la grange. « Viens avec moi, Axel » dit-il en essuyant la sueur de son front avec le revers de sa manche. « Il y a quelque chose que ton père voulait que tu saches. Pas ici, pas dans cette maison qui pleure encore. » Sa voix tremblait légèrement, un frisson dans l'air lourd, et je le suivis sans un mot, le cœur serré par une intuition sournoise. La grange se dressait au bout du chemin de terre, vestige d'un domaine plus grand que le nôtre, que Victor avait racheté après la mort de ses parents. C'était un lieu hors du temps, avec ses poutres noircies par les ans, ses outils rouillés accrochés au mur comme des reliques païennes, et cette lumière tamisée qui filtrait par les lucarnes poussiéreuses, peignant des halos d'or sur le sol de terre battue. Nous entrâmes en silence, le craquement des lattes sous nos pas résonnant comme un avertissement. Victor s'arrêta au centre, face à une pile de caisses empoussiérées, et se tourna vers moi. Ses épaules, larges et solides, semblaient soudain fragiles, courbées sous un fardeau invisible. « Axel » commença-t-il, sa voix un murmure rauque qui se heurta au mur, « ton père et moi. Nous n'étions pas seulement des amis. Depuis l'adolescence, quand nous courions les champs nu-pieds, il y avait plus. Un feu que nous avons nourri en secret, pendant des décennies. » Les mots tombèrent comme des pierres dans un puits, écho infini. Je sentis le sol se dérober, une nausée monter en gorge. Mon père, cet homme droit comme un CEP de vigne, amoureux? D'un homme? De Victor? Je m'appuyai contre un pilier, le bois rugueux mordant ma paume. C'est impossible, balbutiai-je, la voix étranglée. Des images affluaient, les regards complices échangés lors des dîners, les absences prolongées aux foires lointaines, les lettres que mon père cachait jalousement. Victor s'approcha, ses yeux brillants de larmes contenues. C'était réel, Axel.
Un amour pur, caché derrière les masques de la vie rurale. Ta mère. Elle savait, ou du moins elle soupçonnait. C'est pour ça qu'elle est partie si tôt, emportant avec elle le silence comme un bouclier. La révélation me frappa de plein fouet, un mélange de colère et de pitié qui me noua les entrailles. Victor fouilla dans une caisse, en tira une enveloppe jaunie, scellée d'un seau de cire craquelé. Il l'a écrite pour toi, la nuit avant sa mort. Lila. Comprends. Je saisis le papier, les doigts tremblants, et les mots d'Henri dansèrent sous mes yeux. Mon fils, si tu lis ceci, c'est que je suis parti sans t'avoir dit la vérité. Victor n'est pas seulement mon ami, il est mon cœur, mon refuge. Aime comme nous avons aimé, sans peur, mais protège-toi des ombres de ce monde qui juge. Ton père, qui t'aime au-delà des vignes. Les larmes coulèrent, chaudes et amères, brouillant l'encre fanée. Victor posa une main sur mon épaule, un geste fraternel qui se chargea soudain d'une intimité nouvelle. Il voulait que tu saches, pour que tu ne portes pas seul le poids du mensonge. Et maintenant. Toi et moi, nous devons affronter ce qui reste. Ce soir-là, je rentrai chez moi le cœur en lambeaux, la lettre serrée contre ma poitrine comme un talisman. La nuit tomba sur la Provence comme un voile de velours noir, étoilé de cigales et de mystères. Je m'allongeai sur mon lit, fixant le plafond craquelé, et repensai à Victor, sa force tranquille, son rire qui faisait vibrer l'air, la façon dont ses yeux s'attardaient parfois sur moi, un instant de trop. Était-ce de la compassion? Ou quelque chose de plus profond, éveillé par la mort de mon père? Les jours suivants furent un tourbillon. Je repris le travail aux vignes, arrachant les mauvaises herbes avec une fureur qui masquait mon tumulte intérieur. Victor venait m'aider, nos corps côte à côte sous le soleil implacable, nos silences chargés d'une électricité nouvelle. Un après-midi, alors que nous chargions des caisses de raisins dans la charrette, nos mains se frôlèrent. Un courant passa, fugace mais brûlant, et je levai les yeux vers lui. Il rougit légèrement, détourna le regard, mais le mal était fait. Le désir, ce serpent lové au fond de moi, s'éveilla. Je n'avais jamais vraiment aimé, pas comme ça. Quelques flirts éphémères à Avignon, des nuits solitaires dans les bars enfumés de la ville, où les ombres dansaient au rythme d'une musique lancinante. Mais rien de profond, rien qui touche à l'âme. Victor, avec son passé entrelacé au mien, représentait un abîme, l'amour de mon père, tabou et sacré, et pourtant si humain dans sa vulnérabilité. Une semaine plus tard, lors d'une fête du village, ces rassemblements où la Provence se pare de guirlandes de lumière et de rires avinés, je le revis sous un autre jour. La place de Saint-Rémy bruissait de danseurs, l'air embaumé de lavande et de grillades. Victor, en chemise blanche ouverte sur sa poitrine allait, tournoyait avec une fermière rieuse, mais ses yeux cherchaient les miens à travers la foule. Quand la musique s'essouffla, il s'approcha, un verre de rosé à la main. « Danse avec moi, Axel, dit-il, mi-plaisanterie, mi-sérieux. » Je refusai d'un signe de tête, le cœur battant, mais il insista, sa main sur mon bras comme une ancre. Nous nous retrouvâmes à l'écart, près de la fontaine asséchée, l'eau tarie par la sécheresse comme nos secrets. Ton père dansait comme un dieu, murmura-t-il, le vin rosissant ses lèvres. Il m'a appris, dans cette même grange, loin des regards. Son souffle effleura mon oreille, et je sentis mon corps répondre, une chaleur traîtresse montant de mon ventre. Et toi, demandai-je, la voix rauque. Il hésita, puis, j'ai dansé avec lui jusqu'au bout. Et maintenant? Je ne sais plus. Ce fut le début. Des regards volés, des touches accidentelles qui ne l'étaient pas. Une nuit, après une averse soudaine qui avait trempé les vignes, il m'invita à la grange pour réparer une charrue. L'odeur de terre mouillée imprégnait l'air, et sous la lampe à huile qui crachotait, nos ombres se mêlèrent sur les murs. « Axel, dit-il en posant l'outil, je ne veux pas te perdre comme j'ai perdu lui. Mais ce que je ressens. C'est dangereux. » Je m'approchai, le défi dans les veines. Nos lèvres se rencontrèrent, hésitantes d'abord, puis affamées, un baiser salé de larmes et de regrets. L'aube se levait sur les collines, peignant les vignes d'un rose pâle, quand je compris que j'étais perdu. Ce baiser dans la grange avait ouvert une porte que ni Victor ni moi ne pouvions refermer. Il était le fantôme de mon père, l'écho de ses passions, et pourtant si vivant, si tangible dans sa chair chaude contre la mienne. Nous nous revîmes en secret, dans les recoins ombragés du domaine, un après-midi volé derrière les cyprès, où ses mains explorèrent mon corps avec une tendresse qui me fit trembler, une nuit sous les étoiles, où nos murmures se mêlèrent au chant des grillons, confessant nos peurs et nos rêves inavoués. Victor parlait peu de leur histoire,
mais par bribes, il peignait un tableau poignant. Henri était farouche, disait-il, allongé nu sur une couverture de paille, sa tête sur mon torse. Il haïssait les chaînes de la société, ses regards en coin des villageois, ses murmures derrière les volets clos. Nous nous aimions en cachette, comme des voleurs dans la nuit. Des escapades à Arles, déguisés en touristes, des nuits dans des motels anonymes où nous pouvions être nous-mêmes. Ses doigts traçaient des cercles sur ma peau, et je sentais le poids de ces années, la joie volée, la peur constante, l'amour qui avait survécu à tout, même à la mort. Mais le paradis a ses serpents. Le village, ce nid de vipères bienveillantes, commença à bruire. Madame Duval, la boulangère aux oreilles affûtées comme des faucilles, me lança un regard suspicieux quand je passais commande, notant la rougeur sur mon cou ou une marque de Victor, laissée dans l'emportement d'une étreinte. Ton père serait fier de te voir si. Épanouie, lâcha-t-elle avec un sourire acide, et je sentis le rouge me monter aux joues. Les rumeurs couraient comme le Mistral, l'orphelin et le veuf, unis par le deuil, mais plus encore. Je les ignorais d'abord, me réfugiant dans le travail et dans les bras de Victor. Nous étions insouciants, ou du moins le croyions-nous. Un soir, après une journée de vendange où nos corps avaient transpiré côte à côte, nous nous éclipsâmes vers la Durance. La rivière coulait paresseuse, ses eaux turquoises reflétant les falaises ocres. Nous nous déshabillâmes en riant, plongeant nus dans le courant frais, nos éclaboussures résonnant comme des rires d'enfants. Sur la berge, alangui au soleil couchant, Victor se tourna vers moi, son regard grave. « Axel, es-tu prêt pour ça ? Les gens parlent déjà. Et moi ? J'ai 45 ans, un passé chargé. Toi, tu as la vie devant. » Je l'embrassai pour le faire taire, mes lèvres scellant les doutes. « Je suis prêt, murmurai-je, et c'était vrai. Pour la première fois, je me sentais entier, aimé non pas malgré moi, mais pour ce que j'étais, un homme aimant un homme, dans un monde qui tolérait à peine. Nous fîmes l'amour là, sous le ciel qui s'embrasait, nos corps fusionnant avec la terre de Provence, et je crus que rien ne pourrait nous séparer. Pourtant, les ombres s'allongeaient. Une lettre arriva un matin, anonyme, glissée sous la porte. Victor cache plus que des vignes. Demande-lui pour Paris, 1998. Mon estomac se noie. Paris ? Victor n'avait jamais mentionné Paris, seulement des voyages d'affaires vagues. Je la rangeai dans un tiroir, la chassant de mon esprit, mais le verre était planté. Les semaines passèrent en un tourbillon de passion. Nous dînions chez lui, dans sa ferme aux murs blanchis à la chaux, partageant des plats provençaux arrosés de vin, ratatouille fumante, agneaux rôtis aux herbes, et ces longues conversations qui duraient jusqu'à l'aube. Victor me racontait sa jeunesse, orphelin comme moi maintenant, recueilli par un oncle sévère qui l'avait battu pour ses penchants. J'ai appris à me cacher tôt, avouait-il, ses yeux perdus dans le vide. Henri m'a sauvé. Il m'a vu, vraiment vu, et nous avons bâti ce monde à deux. Je lui confiai mes propres tourments, les nuits solitaires à l'université d'Aix, où j'avais flirté avec des garçons dans les clubs underground, mais fui au matin, terrifié par l'étiquette. Tu m'as libéré, lui dis-je un soir, nos doigts enlacés sur la table. Il sourit, ce sourire qui creusait des fossettes dans ses joues, et m'attira contre lui. Nos nuits étaient des symphonies de chair et d'âme, lentes et urgentes, où chaque caresse effaçait un peu plus les fantômes. Mais le conflit couvait. Lors d'une foire au vin à Avignon, nous nous disputâmes pour la première fois. Un vieux vigneron, un ami d'Henri, s'approcha de Victor, le serrant dans ses bras avec une familiarité qui me piqua au vif. Toujours fidèle à la mémoire d'Henri, lança-t-il, et Victor blêmit, jetant un regard paniqué vers moi. Plus tard, dans la voiture qui nous ramenait, je explosai. Qu'est-ce qu'il voulait dire ? Fidèle comment ? Es-tu encore attaché à lui ? Victor freina brutalement, le gravier crissant sous les pneus. Ne sois pas idiot, Axel. Henri est mort. Mais son ombre. Elle est partout. Et toi, tu es si jeune, si impulsif. Les mots blessèrent comme des épines. Impulsif ? C'est ça que tu penses de nous, hurlai-je, descendant de la voiture pour marcher seul sous la pluie qui s'annonçait. Il me rattrapa, me plaqua contre un arbre, son baiser rageur et désespéré. Je t'aime, crétin, grogna-t-il contre ma bouche. Mais j'ai peur de te détruire. Nous nous réconciliâmes cette nuit-là, dans un motel kitsch sur la route, nos corps se cherchant avec une fureur qui apaisa les tempêtes. Pourtant, la lettre anonyme me hantait. Un soir, feignant la nonchalance,
je l'interrogeai. As-tu déjà vécu à Paris? Victor se figea, son verre de vin suspendu. Il y a longtemps. Une erreur de jeunesse. Pourquoi? Je haussai les épaules, mais le doute s'insinua, venimeux. Bientôt, le village devint irrespirable. Les invitations se raréfièrent, les saluts se firent froids. Madame Duval refusa de me servir un jour, prétextant une migraine. Et puis il y eut Laurent, le fils du maire, un bellâtre aux yeux verts comme les miens, qui m'aborda un soir au bar du village. Écoute, Axel, on sait tous pour toi et Victor. C'est pas bien vu ici. Mais si tu veux, je peux t'aider à oublier. Son sourire était un piège, et je le repoussai, furieux. Mais ces mots semèrent le chaos, étais-je prêt à affronter l'ostracisme pour un amour qui portait encore l'empreinte d'un autre? Le climax arriva par un après-midi d'octobre, quand les vendanges touchaient à leur fin. Victor et moi travaillions tard, le soleil couchant saignant sur les collines. Soudain, une voiture s'arrêta devant la grange, un homme élégant, la cinquantaine, costume impeccable, descendit, son regard acéré balayant les lieux. « Victor le Duc » demanda-t-il d'une voix parisienne, tranchante. Victor pâlit, me poussant derrière lui. « Que fais-tu ici, Marc ?» Marc. Le nom de la lettre. L'homme entra, ignorant ma présence, et planta un dossier sur une caisse. « Tu croyais que tu pouvais disparaître comme ça? Après m'avoir quitté, après avoir tout gâché? J'ai su pour Henri, pour ton petit secret provençal. Et maintenant, ce gamin? » Ses yeux se posèrent sur moi, dégoûtés. Victor explosa, sors d'ici. C'est du passé. Mais Marc ricana, sortant des photos jaunies, Victor et lui, enlacés dans un café parisien, daté de 1998. Tu m'as trahi pour ton vigneron mort. Et maintenant, tu recommences? La trahison me frappa comme un coup de poignard. Victor avait eu une vie à Paris, un amant, un passé qu'il avait occulté. Pourquoi ne m'as-tu rien dit, criai-je, la voix brisée. La dispute éclata, mots comme des gifles. Marc partit en riant, laissant derrière lui un poison qui rongeait tout. Victor tenta de s'expliquer, c'était avant Henri, une erreur, une fuite de la campagne. J'ai tout avoué à ton père, et il m'a pardonné. Mais le mal était fait. Je fuis la grange, courant sous la pluie qui s'abattait enfin, torrent de larmes célestes. Les jours suivants furent un enfer de silence. Je m'enfermai dans la maison, évitant Victor comme la peste, la lettre anonyme œuvre de Marc, sans doute brûlant dans ma poche comme un fer rouge. Comment avait-il su? Était-ce lui, l'ombre de Paris, revenu pour se venger? Les rumeurs enflèrent, le village entier chuchotait sur « l'héritier perverti » et « le veuf insatiable ». Mon téléphone sonnait sans relâche aux des amis lointains, des cousins d'ex qui avaient entendu les ragots via les ondes invisibles de la Provence. Victor tambourinait à ma porte chaque soir, sa voix suppliante traversant les volets, « Axel, laisse-moi entrer. Ce n'est pas ce que tu crois. » Mais je restais muré, le cœur en miettes. La trahison n'était pas seulement dans son passé, c'était dans le mensonge par omission, dans cette vie qu'il avait compartimentée comme un vignoble en parcelles interdites. Mon père avait-il su pour Marc? Avait-il porté ce secret supplémentaire, comme une croix de plus sur ses épaules déjà ployées? Une nuit, incapable de dormir, je fouillais les affaires de mon père. Dans le grenier, sous des piles de vieux journaux tachés de vin, je trouvai un journal intime, relié en cuir craquelé. Les pages jaunies portaient l'écriture serrée d'Henri, 15 juin 1998. Victor est rentré de Paris, les yeux hantés. Il parle d'un amour raté, d'un homme qui l'a brisé. Je le serre contre moi, et je sais que je le guérirai. Notre amour est plus fort que les villes froides. Mon cœur se serra. Mon père avait pardonné, aimé malgré tout. Mais moi? Pouvais-je en faire autant? Le lendemain, je cédai. Victor entra, trempé par l'averse d'automne, ses cheveux collés au front, son regard de chien battu. Nous nous assîmes à la table de la cuisine, une bouteille de cognac entre nous comme un médiateur. Il parla pendant des heures, sa voix un fleuve en crue. Paris, 1997, il y était monté pour se trouver, fuyant la vie rurale étouffante. Marc, artiste flamboyant, l'avait séduit dans un cabaret de Montmartre, promettant un monde de liberté. Mais c'était un mirage, jalousie, drogue, coup dans l'ombre. J'ai fui en 98, avoua-t-il, les yeux baissés. Et Henri m'a recueilli,
sans question. C'est lui qui m'a rendu à la vie. Je l'écoutais, la colère fondant comme neige au soleil. Et moi, demandai-je enfin. Suis-je un remplaçant? Il secoua la tête, prit ma main. Non, Axel. Tu es la suite, l'avenir. Avec Henri, c'était une passion ancrée, stable comme les vignes. Avec toi. C'est un feu nouveau, imprévisible, qui me terrifie et m'exalte. Ses lèvres effleurèrent mes doigts, et le désir remonta, mêlé à la tendresse. Nous montâmes à l'étage, nos corps se retrouvant avec une douceur nouvelle, comme si la tempête avait clarifié l'air. Mais le répit fut bref. Marc n'en avait pas fini. Il revint une semaine plus tard, cette fois avec un avocat, garé devant la ferme de Victor en pleine lumière du jour. Le village entier observait, volets entrebâillés. « Tu me dois de l'argent, Victor, déclara-t-il, dossier en main. Pour les années où tu m'as laissé crever à Paris pendant que tu jouais au fermier heureux. » C'était du chantage pur, des dettes fictives, des photos compromettantes qu'il agitait comme des épées de Damoclès. Victor, livide, tenta de négocier, mais Marc ricana, ou tu romps avec le fils d'Henri, ou je publie tout. Le village saura pour vos jeux familiaux. La nouvelle me parvint par un appel paniqué de Victor. Je courus à la ferme, trouvant les deux hommes face à face dans la cour, la tension palpable comme avant l'orage. « Laisse-le tranquille » hurlai-je en m'interposant. Marc me toisa, un sourire cruel aux lèvres. « Ah, le petit amant. Tu sais que Victor est un menteur? Il m'a quitté pour ton père, et maintenant il te manipule. Demande-lui pour la lettre que j'ai envoyée, c'était pour te réveiller. » Victor bondit, point levé, mais je l'arrêtai. « Assez. » Nous chassâmes Marc, mais le mal était fait. Le soir, seul avec Victor, je confrontai la vérité. « Est-ce que tu m'aimes vraiment, ou est-ce que je suis juste? Une façon de revivre Henri ?» Les larmes coulèrent sur ses joues burinées. Au début, peut-être, avoua-t-il d'une voix brisée. Ton rire, tes gestes. Il me rappelait tant de lui. Mais maintenant, c'est toi, Axel. Toi seul. Son aveu, mi-philosophie, me lacéra le cœur. Étais-je un écho, ou un amour en soi? Les conflits s'enchaînèrent comme les saisons. Le village nous boycottait ouvertement, plus de clients pour les vins, des graffitis sur les murs de la grange, PD Gaume. Laurent, le fils du maire, devint le porte-parole officieux, organisant des prières collectives pour sauver nos âmes. Je tins bon, mais Victor craqua un soir, après une altercation au marché. « Je ne peux pas te faire ça, dit-il, les valises prêtes. Pars avec moi à Paris. Ou reste, et oublie-moi. » Je refusai les deux. Nous affrontons ça ensemble. Pour mon père, pour nous. Nous nous serrâmes dans les bras, un pacte scellé dans la nuit. Mais Marc revint à la charge, envoyant des emails anonymes, des photos truquées montrant Victor et Henri en pose intime, des montages cruels pour blesser. Une nuit, fou de rage, je le pistai jusqu'à son hôtel à Avignon, le confrontant dans le hall feutré. « Laisse-nous en paix » criai-je. Il rit, mais ses yeux trahissaient la douleur. « Il m'a détruit, ton Victor. À ton tour. » Le point de non-retour survint lors d'une assemblée villageoise, convoquée par le maire pour discuter des valeurs traditionnelles. La salle communale puait la sueur et l'hypocrisie, les faces rubicondes des anciens fixées sur nous comme des juges bibliques. Laurent prit la parole, déversant son venin, c'est de la souille l'héritage d'Henri Moreau. Victor se leva, tremblant mais droit. Henri m'aimait, et j'aimais Axel. C'est notre vérité. Acceptez-la ou non, mais ne nous volez pas notre dignité. Le silence tomba, puis les murmures enflèrent en tempête. Quelqu'un lança une bouteille, qui s'écrasa près de nos pieds. Nous fûmes muets, chassés comme des parias. Dehors, sous la lune pâle, Victor s'effondra contre moi. « C'est fini » murmura-t-il. Mais je le relevai. Non. C'est le début. Cette nuit-là, dans la grange sanctuaire, nous nous aimâmes avec une intensité désespérée, nos corps un rempart contre le monde. Pourtant, au matin, une nouvelle trahison, je découvris une lettre de Victor à Marc, datée d'il y a des jours. « Je te rembourse si tu pars. » Pour Axel. Il m'avait caché ça, par peur. La confiance, fragile comme un sarment, se brisa. L'hiver s'abattit sur la Provence comme un linceul gris, les vignes nu tendant leurs bras squelettiques vers un ciel bas et lourd.
La découverte de la lettre fut le coup de grâce. Victor, dans sa volonté de me protéger, m'avait menti encore. C'était pour t'épargner, plaida-t-il quand je la lui agitai sous le nez, les yeux rougis par une nuit sans sommeil. Nous étions dans la cuisine de sa ferme, le feu crépitant dans l'âtre comme un témoin muet. Marc est un serpent, payer était le seul moyen de le faire taire. Me protéger, répliquai-je, la voix écorchée. En me traitant comme un enfant? Comme mon père te traitait, en te cachant des vérités? Les mots étaient des flèches, et je vis la douleur les embrocher. Victor s'assit, la tête dans les mains. Tu as raison. Je suis un lâche, Axel. J'ai fui Paris, fui les confrontations avec Henri, et maintenant toi. Mais je t'aime trop pour te voir souffrir. Trop. Ce mot résonna comme un glas. Était-ce de l'amour, ou de la possession? Je partis sans un mot, marchant des heures sous la bruine froide, mes pas me portant jusqu'à la Durance gelée. L'eau murmurait ses secrets anciens, et je repensais à tout, l'héritage de mon père, cet amour clandestin qui avait façonné nos vies, Victor, pont entre passé et présent, et moi, pris dans la toile, luttant pour respirer. Les semaines suivantes furent un purgatoire. Nous nous évitions, mais le village, ce microcosme cruel, nous unissait dans l'exil. Les commandes devinrent à rire, Victor vendit des moutons pour payer Marc, qui disparut enfin, empochant son dû avec un ricanement final. Moi, je tentais de reprendre la ferme, mais les mains tremblaient sur les sécateurs, et les nuits étaient hantées par des rêves où Henri et Victor dansaient, nus et libres, me laissant à l'écart. Un matin de décembre, une tempête de Mistral balaya les collines, arrachant les derniers sarments. La grange, notre sanctuaire, fut endommagée, une poutre céda, le toit éventré laissant entrer le vent hurlant. Je courus là-bas, trouvant Victor déjà sur place, clou en main, réparant seul. Nos regards se croisèrent, et le temps suspendit son vol. « Laisse-moi t'aider, dis-je simplement. » Il hocha la tête, et nous travaillâmes côte à côte, nos corps synchronisés comme autrefois, le vent emportant nos silences. À la nuit tombée, épuisés, nous nous affaissâmes contre un mur, emmitouflés dans des couvertures. Le feu que nous avions allumé crépitait, projetant des ombres dansantes. « Je suis désolé, murmura-t-il enfin. Pour tout. Pour avoir été faible. » Je pris sa main, froide mais familière. Nous l'avons tous été. Mon père. Il a dû l'être aussi, à un moment. Mais il a choisi l'amour. Nos lèvres se trouvèrent, un baiser chaste d'abord, puis profond, chargé de pardon. Pourtant, le doute persistait. Laurent, sentant la brèche, revint à la charge. Il m'invita à un verre amical, au bar, prétextant une réconciliation villageoise. Ivre de solitude, j'y allai. Il était là, charmeur, ses yeux verts miroitant sous les néons. « Oublie Victor, susurra-t-il, sa main sur mon genou. Il est vieux, usé. Moi, je peux t'offrir une vie normale. » La tentation fut là, fugace, une échappatoire, une façade hétéro pour apaiser les juges. Mais je le repoussai, furieux contre moi-même. Jamais, crachai-je, et je partis en courant vers la ferme de Victor. Je le trouvai dans la grange, une bouteille à la main, les yeux vitreux. Laurent m'a offert la paix, avouai-je en entrant. Son visage se ferma, un mur de jalousie. « Et tu y as pensé ?» demanda-t-il, la voix tranchante. « Bien sûr, explosai-je. Parce que tu m'as fait douter, avec tes secrets. » La dispute fut violente, mots comme des bourrasques, il m'accusa d'être immature, je lui reprochai d'être un fantôme du passé. Une gifle partit au la mienne, regretté aussitôt et il recula, la joue rougit. « Sors, dit-il d'une voix morte. » Je partis, le cœur en cendres, marchant sous la tempête qui redoublait. La nuit me surprit sur la route, la voiture en panne, et ce fut Laurent qui passa, par hasard ou calcul. Il m'emmena chez lui, un verre de cognac pour me réchauffer, et dans la faiblesse du moment, ses lèvres trouvèrent les miennes. Un baiser volé, sans feu, mais suffisant pour me noyer dans la culpabilité. Je m'enfuis au matin, avant l'aube, revenant à la maison familiale comme un criminel. Victor apprit tout, bien sûr le village avait ses espions. Il vint me confronter, les yeux fous de douleur. « Tu l'as embrassé ?» Après tout, hurla-t-il. C'était une erreur, pleurai-je. Mais le mal était irrémédiable. Tu es comme Marc, cracha-t-il. Prêt à tout pour la tranquillité. Il partit, claquant la porte, et le vide s'installa,
plus froid que l'hiver. Seul, je sombrais. Les vignes pourrissaient, négligées, la maison empestait l'abandon. Je relus la lettre d'Henri, cherchant du réconfort dans ces mots fanés, « Protège-toi des ombres ». Mais les ombres étaient en moi. Une semaine plus tard, un appel, Victor avait fait une chute dans la grange, ivre et déprimé, une côte cassée. Je courus à l'hôpital d'Avignon, le trouvant pâle sous les néons blafards. « Ne pars pas », murmura-t-il en me voyant. Je restai, veillant à son chevet, nos mains enlacées comme un serment muet. La convalescence fut un pont fragile. Il guérit lentement, et nous parlâmes, vraiment, pour la première fois. De nos peurs, la mienne, d'être un second choix, la sienne, de revivre la perte d'Henri. « J'ai trahi ton père une fois, avec mes silences, avoua-t-il. Je ne te trahirai pas, nous rîmes même, un soir, en buvant du thé à la menthe, évoquant les absurdités du village. Lentement, l'amour renaquit, plus mature, ancré dans la vérité. Mais le destin, ce farceur provençal, réservait un dernier coup. Au printemps, une lettre arriva au pas de Marc, mais d'un notaire parisien. Henri avait un testament caché, la ferme, divisée entre Victor et moi, à condition que nous honorions son amour vrai. Preuve ? Des lettres d'amour, des photos discrètes, un legs d'homme libre. Le village, apprenant la nouvelle, oscilla, certains boycottèrent, d'autres, touchés par l'humanité brute, nous apportèrent du pain, des excuses murmurées. Nous choisîmes de rester, de transformer la grange en un refuge, un petit domaine bio, ouvert aux âmes errantes, un havre pour ceux qui aimaient comme nous. Victor et moi, côte à côte, plantâmes de nouveaux cèpes, nos mains dans la terre fertile. L'été revint, généreux et flamboyant, les vignes gonflées de promesses comme nos cœurs apaisés. La révélation du testament avait été un baume, non seulement elle léguait la terre, mais elle forçait le village à affronter ses préjugés, comme un miroir tendu sans pitié. Madame Duval revint au marché, un panier de figues en offrande muette, le maire, Penaud, proposa même une subvention pour notre projet innovant. Laurent ? Il partit pour Marseille, fuyant ses propres ombres, un au revoir froid mais libérateur. Victor et moi, nous avions reconstruit, pierre par pierre. La grange, réparée et blanchie, devint notre sanctuaire public, des ateliers de vinification pour jeunes vignerons, des soirées contes provençaux où nous évoquions Henri sans tabou, sa silhouette un phare dans nos récits. Il nous a unis dans la mort comme dans la vie, disais-je souvent, et Victor hochait la tête, ses yeux brillants d'une fierté nouvelle. Notre amour, lui, avait mûri comme un grand cru, moins impulsif, plus profond, tissé de cicatrices qui le rendaient indestructible. Les nuits, nous nous enlacions sous les draps frais, nos corps connaissant l'autre par cœur, chaque caresse un poème silencieux. « Tu es mon horizon, Axel », murmurait-il un soir, sa barbe grattant mon épaule. « Et toi, mon ancre », répondais-je, nos rires se mêlant au chant des cigales. Pourtant, l'humanisme de notre histoire ne résidait pas dans un triomphe facile. Il y avait eu trop de douleur, la trahison de Marc, un écho du passé qui nous avait presque brisé, mes propres faiblesses, ce baiser volé à Laurent qui avait ouvert une faille, et le fantôme d'Henri, omniprésent, nous rappelant que l'amour vrai exige du courage, pas seulement de la passion. Nous avions appris à pardonner, non pas en effaçant les fautes, mais en les intégrant, comme les racines d'un vieux CEP nourrissent les grappes nouvelles. Un automne, lors des vendanges, nous invitâmes le village entier. Les paniers se remplirent sous un soleil doux, les rires fusant comme du mou pétillant. Victor et moi, main dans la main, pressions les raisins, le jus coulant rouge entre nos doigts au symbole de sang partagé, de vie affirmée. À la nuit tombée, autour d'un feu de joie, je pris la parole, la voix ferme, mon père aimait Victor, et Victor m'aime. C'est notre histoire, provençale et universelle. Buvez à l'amour, quel qu'il soit. Les vers s'élevèrent, hésitant d'abord, puis unanimes. Pas de miracle, non, quelques grognements persistèrent dans l'ombre mais un pas vers l'humanité, ce fil ténu qui relie les âmes blessées. Des années plus tard, assis sur le porche de la maison, Victor grisonnant à mes côtés, nous regarderions les vignes onduler sous le vent. Ce jour dans la grange, dirait-il, sa main dans la mienne, quand j'ai tout révélé. C'était le début de nous. Et je sourirais, le cœur plein, ou la fin d'un mensonge. Une vie marquée, mais libre. Ainsi s'achève notre saga, non en apothéose hollywoodienne, mais en quiétude méditerranéenne, deux hommes, aimant et aimés, tissant leur toile dans la trame du monde. L'amour, après tout, n'est pas une conquête, mais un legs humain, vulnérable, éternel.